Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Hana kuzalandira wachiwiri kwa msogoleri wa chipani cha DPP kuchokera kuno ku Phalombe. Ndaona pano akuluakulu ena amenenso abwera pano ngati mkulu wa Chinyamata mchigawo cha kumwera kuno Akalulu. Ndaonanso kuno Mayi Maria amene akhala kuyendesa Mayi Maria Mainja amene akhala kuyendesa mwambo umenewu kuchokera kuno ku Phalombe. Kuno ndi ulendo wautali ndithu, koma tapeza kuno mtundu wa anthu anasonkhana kuti amve za chipani chimenechi. Munga mukuona chithunzimo munga ndimanena kuti pano pabwera anthu ochuluka. Anyamata ali pano, azibambo ali pano, anthu mudziwa madera kuno ndi madera akunyanja kumene kumachitika kwambiri usozi komanso mina muulimira wa mpunga ndi zinthu zina, koma anthu asiya zonsezi kubwera kuti azakhale nawo pa mwambo umenewu kuti amve kuti DPP yakonzeranji pamene ikukonzekera kulowa mboma pa 16 September 2025. Pano pali anthu mwambo ukuyamba, ndikupempheni kuti mukhale pamenepo kuti tsatane wa whistle stop imeneyi pamene akhale akutilankhula mwambo ukuyamba kuchokera kuno ku Phalombe. Khalani pomwepo kuti titsatire mwambo umenewu pamene Mayi Mainja Ngatireso atsogoleri onse achipani a district governor, magavana athu constituency, magavanesa amayi onse taomba nitukulula asimayi. Ntawi a vice president Mosa kutairani Ntawi ndidane tsopano abusa aduka. Abusa athu bastaduka abwere tsopano adzatinenere pemphero lotsegulira msonkhano uno. Tipemphere Atate mudzina la Ambuye wathu Yesu Khristu, tikuyamikani koposa chifukwa cha nyengo yabwino mwatipasa mtsiku la lero pamene atsogoleri athu anakonza mtsiku kuti tikupale pano. Ndipembedzero Mulungu wanga kuti dziko labwino limene Mulungu munatipasa la ku Malawi lasokonekera chifukwa cha atsogoleri oyipa mtima achipongwe amene atondokera dziko limene Mulungu munatipasa. Lero ndipembedzo zanga masanano chifukwa cha atsogoleri athu amene lero akufuna kulamulira boma la Malawi a Profesa Peter Mutharika ndi makhansala Mateo, mukawasogolere ndi chisomo chanu ndi mtendere wanu kuti pamene Mulungu wanga akatenge dziko ili alibwezerese ngati inu Mulungu umene munalengera. Komanso taona ntchito za manja awo zimene a Profesa Mutharika alamula dziko la Malawi. Tikufuna zonse zimene akhala kuyendesa mzaka zapitazo zibwererenso pakati pathu. Mulungu awasogolere nduna zonse, ma MP onse, chipani ndi mtendere wanu konse kumene akaende musanja zizisomo zanu, kawatetezeni mayendedwe awo, kawatetezeni muzintchito zawo mudzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Chala mwamba kamba ni manja mabusatu bwana poyamba timati tikulandireni pano pa Phalombe Trading Center. Mutabwera bwana ngati vice president wa chigawo chino chakumwera kuti mudzaone ana anu komanso kuona makandidati anu kunoko ku Phalombe. Bwana tikuthokozeni mukanatha kupita malo ena aliwonse lero koma mwasankha kuti muyendere ma constituency akuno ku Phalombe. Tukulula mayi kosataya nthawi bwana itane tsopano afumu athu a senior chief Chiwalo kuti abwere atimasule malo ano. A senior chief Chiwalo abwere tsopano atimasule malo ano.
kwambiri. Poyamba ndifuna tipereke ulemu kwa Vice President akumwera kuno bwana Aveka. Komanso tipereke ulemu kwa abambo Mpisa amene ndi mwana wathu wa umudzi wathu konkuno. Ndikuperekanso ulemu kwa alendo ena amene sindikuwadziwa mayina awete. Ndikupereka ulemu alandire ulemu wawo. Komanso ndikupereka ulemu kwa amayi ndi abambo anyamata ndi asikana amene tapezekaso pamalo ano funa kulemekeza msonkhanono. Timve kukoma lero kuti akuluakulu a DPP a Vice President tili nawo pamalo ano. Ine ndikumva kukoma kwambiri. Bwana ife timati tikudziwitseni kuti ife kuno ku Palombe North East takulandirani ndi manja awiri. Kotero kuti zonse zimene mwatitengera mukhale omasuka kuziyankhula ife tili ready kuno ku Palombe North East. Komanso kuno tamulandira mwana wathu Willard Mpisa amene tikuyembekezera kuti atitsogolera kudera lino la Chieshwaro. Ndi munthu amene tikudziwa kuti ndi wachitukuko chifukwa chonena kuti wayambapo kale. Choncho ife tili okondwa kwambiri chifukwa cha mwana wathu. Ifenso panopa ndifuna ndinene chonchi kuti ife kuno kwa Chieshwaro takulandirani ndi manja awiri, tikhale omatsuka, zonse zimene mwatitengera zija zimasuleni. Mutu tinali ena timatchula kuti MP koma zinali zotivuta chifukwa sitinazione ntchito zawo. Chikhulupiriro kuti zonse zimene zakhala zikulephereka mbuyo mu misewu magesi tilibe komanso njala ndi imeneyi zikutivuta kwambiri. Yeno tili ndi chikhulupiriro kuti mwana wathuyu atithandiza chifukwa akhala patsogolo pa zonse zochitika kuno. Mwachidule ndinene kuti mumve mumtima pakali pano takulandirani ndi manja awiri, mukhale omasuka. Pano dongosolo la msonkhano wathu likhozo yambika zikomo kwambiri. Amene sakukweza chala mwamba tekuti akuja kukuta. Muntilole nditane a district governor athu Bambo Matepwe kuti akulandireni bwana. Zikomo kwambiri. Amatepwe. Kuna profesa akame kupenya house kuti ananga ku Palombe North East akumana ndicho eti. Ndiye wilaya saimike uchala mwamba hapa. Ndicho eti. DPP waye. A Vice President ya Mwanaveka waye. Mpisa inagene ino waye. Maepio sa kupaloma wasali popano waye. Atie atu ajiwaro waye. Mafumu ose waye. Ajipanda zaga district waye. Amonsuese waye. Amenia mamo waye. Takula njiraneti. Ine ndi chino chepa kwambiri. Chino yamba ndifuna ndikala ndiyo lemekezeka atu a Vice President
amene ali mwana wa Joseph Machola amene aziwe kuti mene angofika pano pa Phaloni afika kwawo kwenikweni kuchipinda cha chipani cha DPP. DPP oye! Bana ndifuna ndikulandire malo mwanu onse ku Parliament Office mukhale omasuka pamene mwangofika ku Phalombe kuno muziwe kuti mwafika kwanu kwenikweni. DPP oye! DPP oye! Bana ndili ndi mawu awiri okha. Mawu oyamba bwana mafani kuza ndikuona kuti kuno chipani chinasokonezeka. Kupezeka kwa mpisa tifulati kuno chipani chocho eti. DPP we! DPP we! Kuno ngakhale mafumu agari uko wakola kulipangira umboni. Mmaliro makali za chipani kutaime. Tifula kupeleka kwa MP Vice President pano. Kupezeka eso kwa MP atu ampisa pano. Tifula tiabe kutanyua ni chocho eti. Apa kilimo tokaikisa pasistisa kutembala. Kilimo tokaikisa. Mawa anga Amerika kuuze ni pano. Tiye ni tikali mipeni tikaona kuku ya kudati liko inula mkosi. Nijo jweji. DPP we! DPP we! Ife kuna tikufuna chimanga chitatu chuonekele. Nijo jweji. Ainaka chimanga diya alipati. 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 DPP we! Aina mau ena Amerika kuuze nyola kuti. Mukauza profeta. DPP we! DPP we! Omani za bwana. Maona mega endela ise watu. Tikuziwa tikalatega mpando pa 16 September. Nise oyambila kuukoza ukhala uti. Ukhala uti. DPP we! DPP we! Ndimawa mena wabana tikuziwa kuni mundiza mbili kuti mayangu hatu hawa. Kila chili chosi mene maatekele hatu hawa wabana kupempeni. Kuti mukaa ufotokozele, mukaa uuze. Popena tifula pa 16 September ikama kwa teno loko likanja tega mboma. Nijo jweji. Nakapantoka ikisa hapa. Kilipo toka ikisa. Nimawame ya nufeza mno zose. Jambuye akudari se tikani sokano pambana. Pamela kwa tofla kasisa furo pano. Tikakale pompa ati mbese kudabona kudichani. Ziko mkwambili, ziko mkwambili, ziko mkwambili. Mawawo Olimpiki katao mbele ni manja. Kompano mabweraso ndi youth director watu wa region Bambo Kalulu akulandireni bwana pa malo ano ziko mkwambiri. DPP oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Honorable Mwanamveka oye! Honorable Maria Maija oye! Azimaya Tali John oye! Mafumo watu oye! Youth director Wanyuani Wachinyamata simamuona? Amene simukuziwa inu inenda youth director wakumwera kuno wo. Amene nalowa malo mwa amulota ena nimukwadzi wetu. Ndipo amulota ndinawo pompano. Posonyeza chikondi amulota tukwena wachiro imodzi amulota nabwera nafa kune. Maona amulotezi. Amulota nabwera nimoni pamono. Chala mwamba. Chala cha vipi. Cha profesa. Cha Maija. Cha Kalulu. DPP oye. DPP oye. Mwaona amulotezi. Amene sinala wa directed. Tonse tupira chiro limodzi. Uthenga beta bwesa kuno ku Phalombe. Ndonera kuti pa 16 September ife Achinyamata tonse tili kuno. Voti yathu ikhale Profesa Arthur Peter Mutharika. Kuno kumwera ndi kuchimacho kwa DPP sichocho. Tiye tonse Achinyamata tikupemphera pa 16 pano. Voti yathu ikhale ya Profesa Arthur Peter Mutharika ndi Honorable Mpisa. Sichochote. Kuti sema kuvutikawo
tizaende mosavuta. Achinyamata nthawi yogwiritsidwa ntchito kuti mutizikhala anthu kakutani zimene zite. Chikwanja chathu chama 16 pano ndiye chomvotera chichi. Akabwera wina aliyense kuno kusokonezani kuno, muuze lero kuti ife voti yathu tinayisunga kale ndiye honorable Mpisa komanso Profesa Arthur Mutharika. Pachifukwa chimenechi ndipezerese mwayi wonena kuti no pali mapolo ambiri apa inu mukuzove tavutikira. Tomato modzi ife kuplantira kuti mangula 5,000 kwacha. Thumba la chimanga lero 100,000. Fertilizer 100,000. Akangopitiriranso chakwerayo ndikuzanzora tonse ndifa malaimo. Nthawi yalini mbazi wasa Profesa Arthur Mutharika ndi pa 16. Tikapanga mistake imeneyo Malawiro ndipo patapa ndipompo. Tiyena achinyamata mogwirizana ndikupempheni nyamata anzanu timpase voti kuno honorable Mpisa komanso Profesa Arthur Mutharika kuti zinthu zisinthe. Kwa chifukwa chimenechi ndipeleze microphone wamene atipasira aja komanso saiwali ndimakhansa a DPP kuleti. Ndiyo masogolobo pali Profesa wachiwiri Mpisa komanso mbuyomu pala amakhansa athu ajeti. DPP oye! Profesa oye! Joseph oye! Ziko kabila atai. Chala mwamba. Chala mwamba. Kumula maye. Siwa matije. Uko kunali kuyankhula kwa director watu wakumwera kuno chigawo chose chakumwera Bambo Kalulu taombeleni mmanja. Nthawi ino tsopano bwana mwaulemu mundilole ndi atsutse tsopano MP owinawina adera lino. Akungodikira teti yokasayina ku parliamente. Sizokambirana, sizonyengerera. Eti abwere atatizusiranso iwopo kutionetsa makhansalawo. Eti tukulula mayi. DPP oye! Chawa mama icho. Poyamba mulandire ulemu a senior chief Chiwalo, magrupu onse, komanso mavillage onse amene mwatilemekeza pa msonkho wanu watu oyimayima. Ulemu waukulu kupite kwa inu avipi achipani chathu chokongola, chipani chonunkhira cha DPP, a honorable Joseph Matiola Mwanamveka. Tadala hedi tatienja imbireni mmanja. Ulemu upiteso kwa inu a director amayi ndi komiti yanu yonse, a director amayinja. Inu ndikachiwiri kubwera kuno poyamba tinali kwa Lihaka, ndipo kumeneko ndinakupasani udokta. DPP oye! Abwana ife kuno tadala kwambiri chifukwa cha kufika kwanu. Tikuyamikeni kuti mwalola kuti mponde pano pa paloni. Ife kuno pamodzi ndi mafumu tonse tagwirizana kuti pa 16 September tikamotera Profesa Arthur Peter Mutharika. Komanso tagwirizana kuti kunoko ku Palombe North East tikamotera phungu wathu wokondedwa wachitukuko Wilfred Mpisa DPP. Komanso kuno ku mauzi kunonso kusongo mawoli tindi kansala watu amene ndi kansala kale Luka Jeffrey Manda 6 tabwera apa pandu akuone. Avipi ulemu wanu kansala uyu ndi amene wakhala akugwira ntchito ya MP kutokera 2019. Sakuma MP sakupeza
DPP woye. Sokano ife kuno mafumu shadow MP kansala watu ndi anthu onse tagwirizana kuti tikufuna misewu yapamwamba, tikufuna umoyo wabwino. Ndi chifukwa chake tabweresa ma ambulance kuti izite kuno sikunakhalepo ambulance. Tikufuna maphunziro apamwamba, komanso kuno tikufuna chakudya chizipezeka ponse ponse. Komanso tifuna ma business aziteka kuno, ambiri mukaona mundunda ndi anthu a business. Koma bwana timati tikupempheni chinthu chimodzi pamene mukupita kukapereka ripoti kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Tikuziwa kuti ife pa 16 tikulowa mboma, ndipo tikalowa mboma nduna yake ya finance imene imapereka zituko zonse ndinu bwana muli apa. Ino amene ngati simunaone amwanamveka amatchedwa kuti economic engineer ndiye mtunda wake ndumene. Ndiye bwana chinthu chimodzi chokha chimene tingakupempheni kuti zonse zichitanena ziyakuti zicheke, ndicho kuti msewu wathu ukhale bwino. Chifukwa anthu mukuwaona pose pasi alesi pasinye apa ndi pa Mozambiki amapita uku, koma kuti atenge zinthu zokuti akagulise town zikuvuta chifukwa cha msewu. Bwana ndikukumbuseni 2018 mutapita ku Europe munakapeza thandizo funding imene inali mu budget ya 2019, koma nkhaza za anzathu a MCP ndi zimene zinachosa msewu umene ja DPP woye. Muja anenera this governor amatepo kuti msewu pa Chingerezi tikhoza kukutera kuti ndi economically viable. Chifukwa choti tili ndi mpoto apa nyanja yathu imene kumatuluka nsomba zambiri, tili ndi Lake Chirwa, tili ndi Mozambiki kumenenso kumatuluka mbewu zambiri. Msewu utakhala bwino within a year too tizapeza kuti aliyese kunoko, komanso ngakhale planta yonse tikuyijesa. DPP woye. Pembo langa ndiloti musatiiwale, koma ndikuthokozeni a VP Honorable Mwanamveka chifukwa cha kufika kwanu kuti ifeyo tadala pa programu yanu ya mahwisonso pomwayamba kuno ku Palombe North East kuswang'oma ward. Taona bwana waidi aliponso wina akasokoneze kunoko bwana. Pomaliza ndikusimikizireni kuti constituency ino ya North East talembesa anthu 42,000, ndipo tikukhulupirira kuti anthu 40,000 azavotera Profesa Peter Mutharika, azavotera Wilfred Mpisa, azavotera Sokasa wa Manda 6. Ambuye akudaliseni pamene muliko mkuno. Zeko mukwambira zipi. Bwana panopa pamalo ano simulinoka, muli ndi akuluakulu akuchipani. Pompano tili ndi Honorable mwina kuchokera kwa Nkhulambe uku ku Palombe East. Taombereni mmanja Honorable mwina. Pompano tili ndi Honorable muli ali pompano. Akupatseni moni bana, akupatseni moni yeka. DPP woye. DPP woye. APM woye. Amwanamveka woye. Moni nonse. Ine ndi Robert Mwina, MP ku Palombe East. Ziko woye. Jala mwamba. DPP woye. Profesa Peter Mutharika woye. VP ya Mwanamveka woye. Ine ni mulendo kulera kuno ngati. VP ine ndatumikira madira ndekeza bomba. Ine si mulendo ya nikabwere kuno ziko mwambiri. Pompanoso bwana tili ndi mwana wanu tiaone Henry ameneso akuyima kuno ku Palombe. Jala mwamba.
cha Mwanampeka Mwamba, chala cha Profesa Bidata Mtalika, chala cha Director Maria Maisha. DPP woye! Palombe Northeast woye! Ndipati ndipereke moni. Ine nsikana yekhayo, mzimayi yekhayo, amene ayimire DPP kuno ku Palombe. Ndachokera ku Palombe South, zikomo kwambiri. Azimayi musamachite chera, sitamwombereni nzanu. MP mmozi wamkazi wa Palombe wowina. Tukulula mayi. Popa noso bana kuchokera ku region yanu, momwe nanenera tinda youth director anayankhula pano. Tilindiona bo Tawani amene nda secretary yathu alipo mpano, tiliso ndi Bambo Muta, ona Bambo Muta alipo mpano, tiliso ndi amayi anu ochokera ku region alipo mpano. Tungulula amayi. Tithokoze kwambiri. Bwana, ndithawi yoti posa chedwa apa ndikhala ndikukupemphani kuti mwayankhule anthu anu akuno ku Palombe. Koma musanatero bwana, mawu awiri atatu nkhani ya azimayi. Azimayi mulipo? Pada azimayi pano. Takweza ndichala mwamba bwana aone. Bwana, azimayi mukwaona apawa ndi amene asunga chipani zaka zonse 6 za umphawi wachakwera. Tungulula mayi. Bwana, ngati pali anthu amene akuzunzika kwambiri ndi umphawi ku Malawi kuno ndi azimayi. Azimayi mukwaona apawa akulera ana, akulera nkhalamba, akulera matenda, akupanga china chilichonse chothandiza kuti miyoyo iziyenda bwino. Koma azimayi amenewa ambiri mukwaonawa abwera pano mwina lero ambiri wasanaje. Apitaso ku nyumba kulibe zokudya. Ena wakagona ndi njala. Bwana, mukatipemphere kwa Profesa Bidata Mtalika, mukauze kuti azimayi anu ku Palombe akuvutika kwambiri. Azimayi tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.